Tutung gospel meeting i ci a, gospel meeting mi ci a ding cih thupi a nei a, hiai hun zang ding kisai ciang a gospel mi ci a ding ahih dan hiai ah Bible tang i piakte uh i sim phot peuhmah ding. Matthai bung 28 ah, tang 18 a kipan in ah 20 tan kon sim kei ding. Huci-in Jesu a kiang uah a hong pai a, amau a hopih a, lei le van a thuneihna tengteng ka kiangah piak ahi ta. Huaiziakin kuan unla, nam cih a pan nungzuite bawl unla, Pa, Tapa le Kha Siangtho minin baptis unla, thu kon piak tengteng zui dingin thu hilh un. Ngai un, kei tangtawn khuavel tawp pha in na kiangah ka om ding hi, a ci hi. I Topa Jesu Khrist tanna na a sep nung, a thawhnawn nung in ah, van a kahto kuan taka thugen ahi ding a, hiai kha. Huan ah Marka bung 16 ah leng, hiai bang sim mah khat i sim kei a. Tang 15 le 16 ahi. Marka bung 16 tang 15 le 16. A kiang uah khuavel tengteng ah pai unla, thilsiam tengteng kiangah tanchin hoih hilh un. A gingta baptisma tang hotdamin a om ding a, gingta lo tuh siamloh tangin a om ding uh hi. I Topa Jesu Khrist thu nanung mahmah khat ahi a, leitung a nutsiat ding kuan ah a nungzuite kiangah a gen ahi a, khuavel tawp pha in tangtawn in ah kei tawh, khuavel tawp pha in na kiangah ka om zel ding, ci a. Lungmuanhuai tak thu a nutsiat ahi. Tuni in ah hiai thu pansan, hiai program thu pansan in ah unaute li, mi li vei takin na ngai ka tun ta ka na ti a last in ah kong pang a. Ni masa ni in ah thugen ngaihkhiak, ni masa in ah tanchin hoih in ah a hon product saptuam gen khol a om bangbang a saptuam phuhkhiak le a khan zel dan cih Lai Siangtho ah kipan in ah unaupa, unaupa Kam le non hilh ta. Huan ah Saturday zingkal in ah tanchin hoih gingta zuite bang saptuam behlap in om hiam cih, a gingta baptisma tang tuh hotdam in om ding, huan ah a hotdam lel peuhmah tanchin hoih za a gingta a baptisma tangte Jesu Khrist in ah saptuam a behlap ahi. Bang saptuam ah Jesu in ah a saptuam phuhkhiak ding a gen khol pen ah phuhkhiak ahi cih i zil ta uh a, i na ngaikhia ta uh a. Huan ah kigin ni zingkal pen ah kum zabi khatna sawltakte hun, sawltakpite hun lai saptuam bangbang tuni in om thei ahi. Sawltakpite hun lai ka cih tuh kum zabi khatna, tu ciang tuh kum zabi 21na hi ta. Kum zabi khatna sung lai a sawltakpite hun lai saptuam bangbang hiai khuavel ah om thei ahi cih i thei i na za ta a. Huan ah Pathian ni hong hi ta a, Pathian ni zingkal, tu zingkal in ah saptuam masa, saptuam dik a pan pialmangna cih hoihtakin ah siangthote in ngaikhia uh a. Tuni tak a i ngaihkhiak ding uh, huai i thugen uh i zaksa tengteng uh a, huai saptuam, Jesu Khrist in ah phuhkhiak saptuam tuh huai kipumkhatna ding, kipumkhatna huai thu gen ding hi. Saptuam kipumkhatna cih thupi a zang a gen ding hi. Man un ah hiai saptuam kipumkhatna ah i hon gen to zel ding a, kikhenna, pawl tuam min tuam kiphut khite bang i gen khak bang le om mai thei a, huaite i simmawh man le i nuaisiah man hi lo in ah, ei nuaisiah theih mawk lei kei a, amaute a dik i hilh nop man a, hih hong gen kha ding bang kite ei. Huaiziakin saptuam kipumkhatna i sui nadingah, saptuam kipumkhatna i sui nadingah a tunga pat a vanlamte kipumkhat ding a kipumkhat lo, vanlam a kipumkhatna om le om loh cihte en phot lehang, kipumkhatna gospel cih gen dek hi na, Lai Siangtho ah taklat a om masakin a na om a, i etteh dingin ah Genesis bung 1 tang 26 ah i pan dia, mihingte kisiam tung danin ah. Hih ci-in ah kigelh a, Genesis bung 1 tang 26 ah hih ci-in ah ci a, i kibatpih in eimah bangin mi i bawl ding. I kibatpih in eimah bangin mi i bawl ding. I kibat ei cihte kha, Elohim ci hiam ah, Hebrai pau ah Elohim ci hiam, hiai i kibatpih ei ci a khat sanga tamzaw kigen kik ei kha. Elohim a ci uh a, huai kha khat ahi napi, khat hi napi a plural hi ahi. Unique plural a ci uh a. Family i cih ciangin ah, family ahih ciangin ah nu, pa, tate a om a. Family khat, family hi mah leh a sungah nu le pa om a, tate om ahih manin ah unique plural khat hi napi a, khat sa tamzaw kisa, kigen sek ahi. Huan ah Genesis bung 11 tang 7 ah, kisa un, i va hawhsik ding uh a, a pau uh i va suklamdangsak ding. Kisa un. Hiai Noah hun a hong kipan ahi a, Noah tui sang lian hong kipat khit in ah, mi hong pung in ah, Babel inn hong lamta uh a, mihingte kisak dan a lungsim tup uh la kham zawh vual dei lo ahih ciangin ah, i va hawhsuk dia, a pau i va suklamdangsak ding ci ei. Kisa un, i va hawhsuk ding uh a, a pau i va suklamdangsak ding ci kha. Elohim. Huan ah John 1 bung 5 tang 8 ah kon sim ding a, awlawl in ah sim ding. John 1 bung 5 tang 8 ah. Vantungah theihpih thum a om a, amaute khat ahi uh. Vantungah theihpih thum a om a, Pa, Tu le Kha Siangtho ahi uh a, amaute khat ahi uh. Vantungah theihpih thum omte, Pathian Pa, Pathian Tu, Pathian Kha Siangtho. Hiaite thumte kha khat ahi uh ci ei. John 1 bung 1, John bung 1 tang 1 ah tu a tungin thu a om a, huai thu tawh Pathian kiang a om, huai thu tawh Pathian ahi. Tang 3na, thil tengteng amah siam loh bangmah om kei a ci a. Huai thu sa hong suak a, tang 14 ah i lak uah a hong om a teng hi, hehpihna le thutakin a dim hi. A thupina, Pa, Tapa tang neihsun thupina bangbang i mu ta uh hi, ci kha. Huai thu sa hong suak a, i lak uah a hong teng ta hi. Hehpihna thutak a dim tu, huai i lak a hong teng ta tu Jesu Khrist ahi a, huai tawh a tungah thu om ahi a, huai thu tu Pathian ahi a, thil tengteng amah siam ahi, a ci ahi. Hiai ah i theih ngeingei ding tuh, Pa, Tapa cih bang, Kha Siangtho cih bang Lai Siangtho ah i muh hi ven. I va hawh suk dia, a pau i va suk lamdang sak dih cia. Thugen ding kha mi Pa, Tapa, Kha Siangtho te hi tuak ahi. Kolosa bung 1 tang 15 le 16 ah, amah tu a ci a, Jesu Khrist tu, amah tu muh theih loh Pathian batpih, thilsiam tengteng a piang masa pen ahi. Amah bangkim siam ahi a, van a omte, lei a omte tawh, muh theihte, muh theih lohte tawh, mang tutphahte, thuneihnate, bangkim amah siam ahi. Amah ading mah a siam ahi. Tang 17 ah, amah zaw bang tengteng om ma in leng a om hi. Amah ah bangteng a ding khawm ciat uh hi. Kolosate bung 2 tang 9 ah leng, amah ah Pathian tangcina teng saphum nei in a om gige hi. Hiai thilsiamna pangkhawm, semkhawm, kithukim le ngaihtuahna lungsim mun khat a kizom tinten in a hi cin ah leitung huihkhua lian takte bang a hon bawl uh hi. Hiai ah thilsiamna Pa Pathian, Pa in ah a gel vek a, thil om ding tengteng, huihkhua lian tak le hi ci a bawl ding ahi. Huan ah tuite leng hi ci a bawl ding ahi, huih leng bawl ding ahi. Ci-in ah thil tengteng Pa in ah gel vek in ah, huai gel a omsate tengteng tu Tapa in hon semkhia vek a. La khat ah i ci-in ah i sia, i sa sek uh hi. A siamsa mihing khelh vang a, Khrist ei hon siampa sih lai-in, ni in zong a thupina sel a, mialna a silh kilawm hi, ci-in la i sa uh hi. Khrist ei hon siam, Khrist hon siampa, a siamsa mihingte khelh vang Khrist hon siampa sih lai-in ah, ni in zong a thupina a sel a, mialna a silh kilawm ahi. Huaiziakin Khrist hon siamsa, Khrist in ah, Jesu Khrist in ah hon siamsa hi cih kha i theih ding a hoih ka sa hi. Kha Siangtho in ah hinna a pia. Huchia mihing leng Pathian in ah hi ci-in bawl leng a nak bang a mit, a pumpi a khut hi ci-in ah bawl leng ci hoih tak a, design hoih tak a bawltu i Topa Jesu Khrist Tapa in ah huai teng a cih bangmah sem hi ahi. Building thupi tak bawl dekten kha a blueprint a koih masa uh a, blueprint dungzui in ah mistri in ah a bawl hi a cih i thei sek ve vua le maw. Tu-in ah building hoih tak bang lam ding kisa lecin a blueprint, kua hiam khat engineer te khong hoih tak a gelh phot uh a, huai dungzui a nasemte hon sepkhiat mah bangin ah muh theihte le muh theih lohte, hiaite teng gelkhia vekin i Topa Jesu Khrist, Pa, Tapa, Pathian Tapa in ah a sepkhiat vek ahi. Huihkhua lian tak bang le Pa Pathian in ah hi ci-in a gel a, huan ah tui khong bang leng hi ci bangin bawl in ci ahi ding ngei ding a, huih khong bang le a bawl dan, Pa, Tapa in kha hoih tak a a bawl ahi. Huih, za-awng a ci hiam a, huih, hiai ci space cih khong bang le lamdang bia hi bangmah khoih kha lo ahi ciang kiom thei. Huihkhua lian tak bang leng Pa Pathian in ah a gelkholh vengveng a, a Tapa Jesu Khrist in ah a gelkholh tengteng bawlkhia hi cih kha Kolosate bung 1 tang 15 kipan 16 ah, 16 tanin ah sim le huai kha ding a i simsa hi a. Thil muh theihte, muh theih lohte tawh lalnate, mangtutphahte, thuneihnate bangkim ah amah siam ahi. Amah ading mah a siam ahi. Ci-in ah i sim uh a, hiai kha ahi a. Kha Siangtho in hinna pia hi. hinna pia zaw Kha hi a ci a, huan ah Kha Siangtho cih leng mi bangci bang hiam cih i theih nop le hiai ah i en ding. Johan bung 16 tang 13na, Johan bung 16 tang 15na, himahleh amah thutak Kha a hong tun ciangin thutak tengteng ah no hanpih ding, amah phuahtawmin thu a gen kei dia, a zak peuhmah a gen zaw ding hi. Thil hong tung dingte leng no a hon theisak ding hi. Kha Siangtho in ah hiai ah, himahleh amah a ci a, amah tu sapau na ei tawh le hi, ahi a, third person singular number ahi a, masculine gender ahi. Amah thutak Kha a cih ziakin ah, thutak Kha a hong tun ciangin thutak tengteng ah no honpih ding, amah phuahtawmin thu a gen kei dia, a zak peuhmah a gen zaw ding. Thil hong tung dingte leng no hon theisak ding ahi ci a. Huai zan thil Pathian in ah a gelsate, i Topa Jesu Khrist Pathian Tapa in ah thil a bawlte khempeuh hon theihsaktu tu kua hiam cih leh Kha Siangtho hi ei. Huai koi a kigelh hiam, hon theisak dan i gelh, i kicih leh hiai ah kimu ei mawk a. Laibu dang ah kimu het lo. Pathian thilsiam dante Kha Siangtho hon theihsak thu kha, laibu dang kigelh het lo ziakin hiai Bible kha Kha Siangtho nasep thupi mahmah khat hi ei cih kha a thakin i theihsa uh hi mai leh i gen ei. Tuni tak a i thusul dung, thugen ding uh kipumkhatna tancin hoih ahi a. Saptuam kipumkhatna, khovel ah kipumkhatna, mi in ah poimawh ngaih mahmah uh, tuni tanpha in ah a khang a khang ah kipumkhatna ding deihna i ci in ah, politic lam hi in ah, sakhua thil ah i ta leh kipumkhat ding. Khalui April 24 hiam ah thusuak khat ka na sim khak kha, Mizoram ah, Mizoram Kohhran Hruaitu Committee kici a om a, saptuam pawlpi kua hiam khat in ah, committee in ah cin khat khat a gawmkhawm vek ding. Mizoram a saptuamte tengteng khat a gawmkhawm ding cih lungsim nei in ah i ci in ah khawmpi committee a nei uh a, huai ah sum le pai tuak khawm in ah huai committee ah sum tuak khawm ciat ding cih kha a lungsim uh ahi a. Himah leh saptuam bangzah hiam lunglut mah le uh, Baptist te in ah a nial uh a, a ut kei uh a, sum thawh khawm le a ut tuan kei uh cih newspaper i sim kha hi. Huai zong kipumkhatna saptuam sung ah i ta leh, kua teng hi ta leh, mi in ah poimawh sa mahmah uh ahi ding a, kipumkhatna tancin hoih hiai ah i gen dek pen, hiai ah i gen dek pen tu bang saptuam kipumkhatna ding ci hiam cih leh, Jesu Khrist saptuam kipumkhatna ding gen hi ei. Baptist hiam, Catholic hiam a kipumkhatna ding gen ahi kei a, saptuam sunga Khrist in ah a lamkhiak saptuam sung tu kipumkhat ding in ah a ngen ahi. Huan ah thukhun lui hun ah leng gen in a na om a, Israel mite lakah kipumkhatna gen in a na om a, Isai bung 11 ah kon sim. Isai bung 11, tang 11 ah kon sim dia. Israel-te a khang thu i na thei a, mal lam kumpi gam le sim lam kumpi gam, kumpi gam nih a kikhen uh ahi. Huaite a kikhenna uh a thu, a bul a bal in a sut man kei ding a. Hucin ah Mal lam kumpite kha Suria-te nuai a om a, sim lam kumpite kha Babylon sal a tang, Babylon-te thunuai a tang uh a, huci-in ah kipumkhat nading thu tu hici-in ah a kigen nawn ahi. Huan huai ni-in hih ci a ding a, Jeshai zung mi ciamteh nadingin a om ding a, amah mahmah namte in a dong ding uh a, a khawlna mun a thupi ding. Huai ni hih ci a ding a, Topa in a sibal omsun a mite Assuria gam a kipan, Aigupta gam a kipan, Pathros gam a kipan, Kush gam a kipan, Elam gam a kipan, Shinar gam a kipan le Hamath khua a kipan le tuipi tuikhuk gam a kipan a la nawn ding a, a nih vei nadingin a khut a zang nawn ding hi. Israel-te tungah Pathian in a khut a zakna, Babylon sal a kipan a pihkhiakna, hiaite khawng a khut zakna masa. Aigupta kipan a hong paikhiak bang Pathian khut zakna ahi. Huai nungin ah, a gam hon luah ta uh a, Israel-te in huan ah kipawlkhenna i ci diam ah, kikhenna a om a, gam nih, gam bung nih a kikhenna ziakin ah, huan ah zawlneite thu, zawlneite hun bang hong kipan a, Israel gam a zawlnei a tampi tak gen khak lo in om a, Judah gam a zawlneite, Isai-te, Jeremiah cih khawng le Daniel i cihte, Judah gam a Babylon tawh kisai a, Babylon a tangte tawh kisai a zawlneite a na hi uh a. Huan ah Ezekiel kon sim nawn ding a, Ezekiel bung 37 tang 15 kipatin ah, Judah le Israel lalgam khat ah hong om nawn ding Ezekiel in a gen kha. Topa thu ka kiangah, 37na, tang 15 kipat a kon sim mai. Topa thu ka kiangah a hong tung nawn hi. Nang mihing tapa, ciang khat la inla, a tungah Judah le a kithuahpih Israel tate cih gelh in. Ciang dang khat leng la inla, a tungah Joseph le Ephraim ciang le a kithuahpih Israel innkuante tengteng cih gelh in. Huan ciangte peh inla, a khut a khat ahih theih nadingun. Hiaite bang cihna ahi uh a, hon kawkmuh, non kawkmuh kei dei hia? Na nam tate un na kiang a hon cih ciang, na kiang a hon cih uh leh, Topa hi, Pathian in hih ci-in a ci, ngai un, Joseph ciang, Ephraim le a kithuahpih Israel cihte khut ah ka la ding a, huaite Judah ciang tawh ka peh ding, khat in ka bawl ding a, ka khut ah khat a hong ding, na ci ding. Hiai ah i simkhiat, koi ah bang ci-in a hiai a tangtung hiam i cih leh, Nasepte bung 2 ah i en pah ding. Nasepte bung 2 ah hong tangtunna mu ding hi. Nasepte bung 2 tang 1 ah kon sim ding. Pentecost ni hong tunin a vekun mun khat ah hong khawm uh hi. Thakhatin van a kipan ging huihpi nung bangin a hong om uh a, hucin huai in a tunna inn uh ahi dim bek ta. Tang 5, huan vannuai nam cih lak a kipan Pathian limsak Judah kulmutte Jerusalem khua a om uh hi. Huan ging husa a zak takin mipi a hong kikhawm uh a, micin amau pau ciat ah a zak ziak un lungsim uh a hong mangbang ta uh ei, a lungsim hong buai ta. Huai a vannuai a Pathian limsak Judahte hong paikhawmte en lehang, hiai ah Isai bung 11 tang 11 a gam kigente mahmah hong kigen ding hi. Eite Parthai nam, hiai ah Parthai kici om ei, Patros. Parthai nam, Medai nam, Elamitai nam, khenkhat Mesopotamia gam, Judea gam, Kapadosia gam, Ponto gam, Asia gam, Phrygia gam le Pamphylia gam, Aigupta gam a om Kurini khua kianga Libya gam a om i hi uh. Roma pan mikhualte, Judate le a phungkaite uh tawh i hi ngal uh a, khenkhat Greek tuikulh le Arab gam ah i hi ngal uh. Hi ci-in ah Isai in ah gam a gente ngeingei kipat in ah hiai ah mi hong pai khawm mai. Vannuai Pathian limsak Judate, hiai ahi Pathian in ah a nih vei nadinga a khut a zak nawn a. Huci-in ah hiai Pentecost ni, ni thupi mahmah khat ahi a. Pentecost in ciang ah, Judate in ah kum khat a thum vei Passover tawh, Pentecost kut tawh, Bawkta kut, hiai thum. Ankuang lui in a thum, festival thum, koi ah koi mah kum teng a Jerusalem a paikhawm ding uh, pasal tengteng a paikhawm ni uh. Pentecost ni le khat hi kha hi. Paikan ankuang lui kipat a ni 50 ni ahih ciangin Pentecost a kici a. Huai ni tu vannuai Pathian limsak Judate huai ni hong paikhawm ngei tak uh a, Isai gen mah bangin ah. Huai ni in ah, huai ni in ah Jesu Khrist tu, Jesu Khrist tu tho nawn ta hi. No migilote khut in na gelh den uh a, na gelh den uh a. Pilat te, kumpite in ah a mawhna a muh loh un leng thah dingin na ci teitei uh ci-in ah, khaikangin na hih lum ta uh ci-in ah Peter in ah thu hong gen takin ah maizen ci-in ah a lungtang uh sut bangin om ngei ahi ding a. Huai ni in ah Israel mi pasal mi 3000 in ah baptisma tang in ah Jesu Khrist kumpipa dingin ah a hon pom ta uh cih Lai Siangtho i mu hi. Hiai Jesu na gelh den uh Pathian in ah sihna letdet dingin a phal kei a, huci-in ah hiai na gelh den pa amau Topa le Khrist hi khawm in ah, Pa Pathian in bawl ta hi cih Israel innkuan ci-in kician takin thei uh hen. Hiai ah, Israel le Judate gawmkhawm ding a cih Pathian thilthup ahih manin ah hiai ah en en le uh cin leng, no Judea gam a omte aw, no Judate aw, no Israelte aw, hiai kician takin thei in ci-in ah Israel, Judah cihte pehkhawm in ah ci-in ah a kumpipa uh hi ta hi cih, Jesu Khrist tu a kumpipa uh hi ta hi ci-in hon pom ciat mawk uh ei ve. Lamdang mahmah hi. Huai ni in ah, a kumpipa dingin ah Jesu Khrist hon pom ciat ta uh ci-in ah mi 3000 khawngte in ah, Jesu Khrist gam ah, Jesu Khrist gam ah ci ding, a kumpi khat nuai ah tu Israel le Judate tu hong om khawm ta uh hi. Huan ah hiai kha Joel in ah na gen ahi a. Joel in ah bung 2 tang 32 ah, Joel bung 2 ah i en ding, bung 2 tang 32 kia kon sim ding. Huan hici ahi ding, kuapeuh Topa min lo peuhmah humbit a om ding hi. Topa na gen bangin taikhiate Zion tangah le Jerusalem khua a om ding uh hi. Kuapeuh Topa min lo peuhmah humbit in a om ding hi. Topa na gen bangin taikhiate Zion tangah le Jerusalem khua a om ding uh hi. Jerusalem khua a om ding uh hi. Ci ahi a, Vannuai Pathian limsak Judate Jerusalem khua tam ahi uh cih kha Joel in le na gen dungzui in ah, huai ni ah hih tangtun in om ta a, Topa gen bangin ah Zion ah Jerusalem khua Judate tu paikhawm uh ahi cih i mu ahi. Huan ah kipumkhatna huai ni leng hong om pai, zawlneite thugen kha a tangtunna hong om ta hi. Huan ah kipumkhatna dia Khrist Jesu in ah a ngetna kha i ensuk ding a, John bung 17, John bung 17 thu i gen ding. Jesu Khrist khovel ah hong pai lai in ah, a nungzuite kipumkhat ding a gen, a ngen a, Pa kiangah tu thumna, ciang Jesu thumna ahi, ahi a. A vek a sim ding hoih napi in ah tang 20 a panin ah kon sim dia, 23 tan khawng. Jesu in ah kipumkhat nadingin ah a nungzuite a ngen ahi. Hiai ah tang 20 ah kon sim pah ding a, hiaite ading kiang ngetsak ka hi kei. A thugen ziak uh kei hon gingta lai dingte ading le ngetsak ka hi. A vek uh pumkhat ahih nadingun. Hiaite ading kiang ngetsak ka hi kei a, a thugen ziak uh kei hon gingta lai dingte ading a ngetsak ka hi. A vek uh pumkhat ahih theih nadingun. Pa, nang keimah ah na om leh kei nangmah ka om bangin amau leng keimah a om nadingun, nang kei nong sawl cih khovel in a taksan theih nadingun. Huan nang thupina non piak ken amau ka pia ta, amau pumkhat ahih nadingun, ei pumkhat i hih mah bangin. Kei amau ah, nang kei ah, amau pumkhat ah a om uh a, a bukim theih nadingun. Nang kei non sawl cih leh non it bangin amaute na it cih khovel in a theih theih nadingun. Ei pumkhat i hih mah bangin ci a, den in ah lei le van bawlna ah Pa, Tapa le Kha Siangtho tawh kipumkhat takin khovel ah melhoih taktakin hon siam a, kei bel melhoih kisa thei. Kei kibatpih ding, khovel ah om lo ding hi, a tuam a mi tuam khat ka hih ziakin ah. Kibang mahmah ciang na gen uh, tua hon dingkhawm sa le cu ka kibat lohna om ding. Hucin ah Pathian in ah mi a tuam ciat in ah melhoih taktak in hon bawl ziakin ah, kithutuak mahmah bawl uh, khovel nuam takah hon luahsak ahi. Huai ziakin ah, sawltakte thugen ziak uh a hon gingta lai dingte, a banban a eite, a thugen ziak a gingta lai dingte, pumkhat ahih theih nadingun ah, nang kei non sawl cih khovel in a taksan theih nading, pumkhat ahih nadingun, a bukim theih nadingun ci-in ah a gen ahi. Huai mah bangin ah Paul in leng hici-in ah a na ngen a, kipumkhat nading a na ngen ahi. Korin laikhak khatna bung 1 tang 10 ah, hiai ah, Korin khuapi a saptuamte, Khrist saptuamte lakah kikhenna a na om ziakin ah hici-in ah Paul in ah thu a na gen a, Korin khat bung 1 tang 10 ah kon sim ding, tang 13 tan. Huan unaute aw, na vek un thu kibang na gen un, na lak uah kikhenna himhim om loh nading, lungsim mun khat le ngaihtuah mun khat ah diktak a na kizop cinten zawh nadingun Topa Jesu Khrist minin ka hon ngen ahi. Ka unaute aw, na tungtang thu uh na lak uah kiselna a om cih Chloe innkuanpihte in hon hilh uh hi. Hiai ka cihna hi, no sunga mi tengteng in kei Paul pawl ka hi, kei Apollo pawl ka hi, kei Kifa pawl ka hi, kei Jesu Khrist pawl ka hi na ci uh. Khrist khen zakin a om a hia? Paul na silhkilh denin a om a hia? Ahih kei leh Paul min baptisma na tang uh hia? Aw le, hiai ah saptuam sunga kipawlkhenna Korin khua AD 56 vel a laikhak ah Hi ci-in ah a na gen ma lam ah kikhenna a na om ahi. A lak uah Paul pawl, Kefa pawl, Apollo pawl, Khrist pawl ci-in ah kikhenna a na om ta. Ahih leh Paul in hih ci-in ah dotna a bawl ta. Khrist khenzak a om hiam ei? Hih ci-a tuamtuam na kici uh. Khrist khenzak in a om a hia? Om lo. Hia a dawn theihsa ding a question a bawl sek hi ei. Khrist khenzak in a om a hia? Paul nasep un gelh den in a om a hia? Paul min baptisma tang uh hia? Paul na kicih mah uh. Hiai ah Paul nasep uh a gelh den in a om a hia? Nasep uh a kigelh den pa Jesu Khrist ahi. Nasep uh a kigelh den pa a na hi uh a cihna ahi. Khrist khenzak in a om hia? Om lo. Paul nasep uh a kigelh den in a om a hia? Om lo. Ahih kei leh Paul min baptisma na tang uh hia? Nasep uh a kigelh den pa a na hi uh a, baptisma na tanna min uh thei lo na hi uh maw? Korin mite in ah baptisma tanna uh Nasepte bung 18 ah i muh dan in ah, Huan Krispa kikhopna in heutu in a innkuanpih teng tawh Topa gingta uh a, Korin khua mi tampi in zan ging tawh baptisma a tang uh hi, ci hi a, san tak eng ua. Jesu Khrist min ah baptisma a tang uh hi ci i mu hi. Paul nasep uh a kigelh den pa hi lo pi a, bang na Paul min kilo tawisang na uh hiam? Apollo nasep uh a kigelh den pa hi lo pi a, bang na Apollo pawl kici. Kefa na lak ua na, no a de kigelh den pa lah hi lo a, bang na Kefa pawl kici thei. Nasep uh a kigelh den pa kua hi oi? Khrist ahi. Nasep uh a kigelh den pa a nei ve ua leh, cia Paul in ah hoih tak a, a ciangta gen nai. Paul min in baptisma tang uh hia? Tang lo na hi uh hi. Jesu Khrist min a baptisma tang na hi uh. Huai na tanna min mah uh na put ding uh hi. Huaiziakin ah a thu hon i sim toto leh a suang peuhmah in Topa suang hen a ci a. Korinth laikhak khatna bung 37na hi. Tang 37na. A suang peuhmah in Topa suang hen. Paul a i cihte, Apollo i cihte, mihing ahi a, no hon gingtasak lel mite a thugentu ahi uh. Hiaite a hi lo na hi uh. Na tawisang ding uh. Nasep uh a kigelh den pa na tawisang ding uh. A min a baptisma na tanna pa uh na tawisang ding uh. A suang peuhmah in Topa suang hen ci-in ah a thugenna a hon bawl a. Huan ah Korinth nihna bung 10 tang 17na leng a suang peuhmah in Topa suang hen. Mihingte suan ding om lo ahi. Hiai gospel meeting sunga i na zaksate uh genkhol a om bangbang a, a mun a hun nil nungah khuhkhiak a om ding, a khanzel dan, Topa tancin hoih za a zuite behlap a om na saptuam, huai saptuam tuni kum zabi 21 a om thei ahi cihte leh huai saptuam masa a kipan pialmangna hong tun dante i na za ta hi tu sun in ah. Huaiziakin ah Lai Siangtho a i muh, Lai Siangtho a i muh saptuam tu Khrist ahih dan gen thak le hang. A vel a vel in a gen dua. I Topa Jesu Khrist ahi hiai khovel hong pai lai in ah hi ci-in ah a nungzuite tawh kum 3 bang kithuah khin ta in ah, ni khat Kaisaria uh Philippi khua hong tun in ah a nungzuite kiang hi ci-in ah dong ta hi. Mite in ah Mihing Tapa kua hi hon ci uh ci-in a dot leh, mi khenkhatte in Elijah hi hon ci uh a, khenkhatte in Jeremiah hi hon ci uh a, khenkhatte in Baptispa Johan hi ci uh. a hon ci uh. Huan ah khenkhatte lah zawlnei kua hiam khat hi teh a hon ci uh ci-in ah a nungzuite in dawng uh a, a dawng uh a. Huan ah hih ci-in a dong to zel a, ahih leh no kua hi non ci uh a leh ci-a dot ciangin ah Peter in ah a hihna diktak hon genkhia ta. Khrist Pathian hing Tapa tuh na hi a cih takin ah kipak mahmah ahi ding a, sa le sisan hon theihsak na hi kei, ka Pa van a om hon theihsak na hi zaw. Nang Peter na hi cih kon hilh ahi. Hiai na thupuan, Khrist Pathian hing Tapa tuh na hi na cih hiai suangpi tungah ka saptuam lamto ding ka hi. Hiai a Sap pau siam, Greek pau siam ti mah leng hiai santakah unaute lehkhabu ka simna ah hih ci-in ah ci a, Matthai bung 18 tang 16 ah, Matthai bung 16. Hiai suangpi a cih kha, suangpi, Peter a le tu suang cihna hi, suang, Petros. A Greek min ah Petros. Huan ah suangpi cih pen Petra. Petros tungah ka saptuam ka lam ci ciang lo-in ah Petra cih hi se ahi. Petra tu suangpi, suangtumpi. Huai tungah saptuam lam ding ka hi ci ahi. Huai suangpi tu kua hiam i cih ciangin ah i Topa Jesu Khrist mah genna ahi cih kha Lai Siangtho i mu to ding a, Korinthte laikhak khatna bung 3 tang 11na mah na ah suangphum lep khitsa lo ngal, suangphum dang kuamah na lem thei tak hi. Huai suangphum tuh Khrist ahi ci-in ah a dong a, a gen a. Huan ah huai suangphum tuh, suangpi tuh Jesu Khrist ahih dan leng Korinthte laikhak khatna tu mah kigen ahi. Bung 10. A vek ua khalam dawn ding kibang a dawn ciat uh hi. Amaute zui khalam suangpi a pan a dawn ciat ngal uh a, huai suangpi Khrist ahi. Hiai suangpi tung ka saptuam ka lamto ding a cih kha, Jesu Khrist Pathian hing Tapa tuh na hi cih kha hiai tungah lam ding a ci ahi. Khrist Pathian hing Tapa tuh na hi cih den in ah Jesu Khrist tuh Pathian, huan ah Pa le om, Kha Siangtho Pathian om ahi cih den in gen khin ta. Pathian van a kipat a Pathian hong kumkhia ahi a, huai tuh en ah Tapa in a theih ding, van in a deih ahi. Van lam deih ahi. Jesu Khrist tuh Pathian ahi a, hi le leng Tapa in a pom. Van lam deih dan ahi. Etsakna dingin ah Jesu Khrist in ah kum 30 khawng a phak in ah baptisma hong tang a, a tan lai in ah van a kipan in ah hong pawt, hiai ka Tapa deihtak ahi, ka kipahna mahmah hi ci e. Van a kipat a hong pawt in ah, hiai ka Tapa deihtak ahi, ka kipahna mahmah hi ci nawn. Huan ah mel lamdang a tang ah Mosi le Elijah te khawng kilak a, huan Jesu Khrist leng va hawh in ah amau tawh va kimu in, meipi in ah Elijah le Mosi te tuh a liah ta, i Topa Jesu Khrist tuh hong amah vuak ding ta in ah, huai laitak in ah van a kipat a hong suak in ah, hiai ka Tapa deihtak ahi, amah thu na ngai un, ci ahi. Huai ciang ka Tapa, Peter in ah Khrist Pathian Tapa tuh na hi ci a a gen tuh eite in ah i na gintak ding dan ah van deih, van lam deih ci mai ni, Pathian deih dan ahi ci kha Lai Siangtho i muh dan ahi. Huaiziakin ah Jesu Khrist Pathian bangah om hi napi, vanah om, Pathian tawh kikim a om hi napi in ah, huai thupina teng khiak lah tham dingin a sep kei a, hucin mihing bangah hong piangin cross a sihna tanpha thuak ahi cih i theihsa sa hi napi in ah, huai Philippi te bung 2 thu a sim phet cih leh uthuai ka sa a. Philippi bung 2 tang 5 kipatin ah, bung 2 tang 5, Khrist Jesu a om hiai lungsim nei le uh cin, amah Pathian bangah om hi napi in Pathian tawh kikim a om thil khiak lah dingin a sep kei hi. Himahleh amah hong ki-awngsak a, sikha bangin hong om a, mihing bangah bawlin hong om hi. Hucin mihing mel a hon pu a, hong thih neu in si dingin thu a hon mang a, ahi, cross a si a hong thuak, Khrist sihna a hong thuak hi. Huaiziakin Pathian in amah nakpi takin a lian ta a, min laklak a min tungnung pen a pia ta hi. Jesu min a mi tengteng a khukdin a, vantung, leitung le leinuai thil om tengteng ten, lei tengteng in Jesu Khrist Pa Pathian thupina ding a Topa a cih theih nading un ah thupi mahmah hi lo ei a, i Topa Jesu Khrist kingaihniamna le Jesu Khrist a leng om hiai lungsim tuh nei le uh cin ci ei. Tancin hoih thupi tak i Topa Jesu Khrist in ah hon tun a, hiai tancin hoih tuh thil siam tengteng kiangah tancin hoih gen ding ahi hiai. Eimau hinkhua leng hiai tancin hoih na a sep ding. Hiai thil siam tengteng kiangah tancin hoih gen un cih ciangin ah thil siam tengteng kiangah tancin hoih eite in ah i lahkhiat ding om ahi cih kha hiai santak ah leng i mu a. Hiai ah kon gen ding, Rom te bung 8 thu ah, bung 8 tang 21 thu khong kon sim ding. Thil siam tengtengte thil thulim lo uh thu thu ah omsakin a om ta uh. A ut uh a om ahi kei uh a, lametna a omsakpa ziak ahi zaw hi. Thil siam tengtengte leng siatna sikha a kipan suahtaksakin a om ding uh a, Pathian tate noplenna thupi ah a lut ding uh hi. Thil siam tengteng tu tanin thum le nauveina thuakin a om uh cih i thei ngal a. Thil siamte kia hi loin eite ngei kha gah masa tangte leng ta ahihna kilatna i pumpi tatna ngakin i lungkimin i mau sam ngal uh hi. Thil siam tengtengte in lamen mahmah in Pathian tate hong lat nading ngaklah mahmah uh hi. Thil siam tengteng i cih ciangin ah, zauak mahmah, sing le lopate, lui tuite, guamte, suang le sing le maute, environment-te, hiaite in Pathian tate hong suah ding na na ngaklah mahmah uh hi ci hi. Tu ciangin ah, Animal Act cih bang a om a. Zan a newspaper ah ui khat a gawh ding uh nakpi pan zep, nakpi pan zep lup, huai video hong viral kha kha. Huai kha case a nei uh a, thubuai ciamtehna gelh lut in a om hi. Huai zan ganhing tunga itna suah ding tanpha kha hiai gospel mi cih a ding in a hon hua pah hi cih kha thei ding a, i kim le kiangte tanpha a dia, sing le lopate tanpha a dia, mihingte in a thil hoihtak, thil hoihtak i suahkhiat ding ahi cih kha hiai in a hua pah hi. Gospel mi cih dia, thil siam tengteng a ding cidamna, muanna le bitna thilsiam tengteng ten ding, eite tungtawna a muh ding uh huai kha a hon deih ni ahi cih kha i thei ding a. Awle hiai kipat in ah Jesu Khrist le a saptuam tukkhuh khiatin om ta cih Lai Siangtho i mu a. Huan ah Khrist saptuam ci-in ah khuavel ah kum tampi, kum 200 phial khuavel ah tangko bin om ta. Jesu in ah AD 33 kum vel a saptuam a phuhkhiat tu hong khangto zel in ah Asia gam khuapite ah, Judea gam khuapite ah phuhkhiat in om to zel a, huai tawh hong khan zel dan i na ngaihkhiat khin sa uh ei. Huai saptuam tu mihingte pilna phuhkhiat ahi kei a, Pathian in a phuhkhiat ahi. Huai saptuam tu kei a ahi kei a, nang a leng hi lo ahi. Khrist a hi. Huai saptuam lutang tu Jesu Khrist ahi a, a pumpi tu saptuam ahi a ci ahi. Tu-in ah na lungsim ciat in ah lim khat na ngaihtuah le uh cin, lutang, pumpi, mihing pumpi. Lutang tu Jesu Khrist ahi a, saptuam tu a pumpi ahi cih na lungsim in na gelh le uh cin, lutang khat ah pumpi khat a om mah ahi. Huai tu a dik ahi. Huan ah lutang le pumpi leng kikhen tuam thei ahi kei a, huai lutang khat ah pumpi khat sang a tamzaw om leh piangsual hi ding ahi. Ci uh. Na tate khawng bang piang hen la, a lutang khat a kha pumpi nih hiam thum hiam ci a ngawm mawk leh khat te ci zauhuai mahmah ding ahi. Tu ciangin ah lutang khat ah pumpi tampi om ahi cih thugentute na hilh ta a, tu ciangin ah saptuam a sim 41000 bang leitungah om ta ei maw voi. Huai huci banga pawl tuamtuam hi, pawl tuamtuam phuhkhiak a, saptuam tuamte kici mawk a, Lai Siangtho dan hi kei ci-in ah, hiai i hon simsim ciangin ah i hon thei a. Huai i theih kha, tuni-in ah i tangkopih a, kum bangzah hiam kitangkopih ta hi. Huci-in ah Khrist saptuam mun tuamtuam ah i theih phakna dan tantan in i tangkopih ta. Huai ah nialna, nialkalhna i ci diam a, nialkalhna thupi taktak i tuak kha. Nialkalhna thupi taktak i tuak kha, encounter ci diam a, huci bang i sel, hon na selnate uh banin en suk leng, hici bang thil tup i ci diam a, Jesu Khrist saptuam a tung lai a om bangbang tulai khuavel ah le om thei a, om ahi. Tampite na hici-in ah a ci uh a, kum zabi khatna sawltakpite hun lai-a mite i dot theih ding mihing dam om nawn lo ahi. Amau tawh kibat, kibang thei lo, kibang ngei lo hi uh ci khawng a na ci uh. Kum zabi khatna sawltakpite hun lai saptuam a mite i dot theih dam nawn lo, a tuam phut lel khawk lo hi cih na lungsim hun ngam ta hi. A tuam phuhkhiak a om theih loh na dan khat tui ci-in ah, suangphum lep khitsa lo ngal, suangphum dang kuamah na lem thei tek ei. Huai suangphum tu Khrist ahi. Exclusive mahmah maw le. Hiai suangpil ka saptuam a cih zek a exclusive a dang, exclusive a dang om lo hi. Etsakna dingin ah exclusive mahmah thil khat i gen dia. Hotel khat ah na va lut a, sum 40 hiam na tawi a, na lawmpa tawh singga khat tawh singpi na order ta hi. Singga tawh singpi no khat tuak. Huai tuh na gen ahi a, na ci ei voi maw le. Na gen hi a, na ci ei. Hucin ah hotel waiter nu in ah, ahih kei leh waiter pa in ah na nget loh hi, jalebi khawng, khurma khawng, ahih kei leh bang ahi a, kachori khawng, bang a la lemlum leh bang na ci ngah hiam, bang a na reaction hi. Nang singga le singpi no khat ei na deih, na deih tuh na gen ei, na gen tuh na ci ei voi maw le. Na cih loh te na gen loh ei. Huan ah waiter pan hi ci nang ci a, jalebi hon pia ken na ci tuan sam a, khurma hon pia ken na ci tuan sam a, ci mawk le ban a reaction. Hiai waiter pa hi ci mai dong. Hon ci ngeingei ding ahi ve. Huci banah Jesu Khrist in ah ka saptuam a cih leh bel a dang phuah theih na ding mihingte in right nei lo. Exclusive. Huaiziakin mun dang khat i en lai pia. Noah hun lai in ah longsuih ding gopher sing ci-in ah Pathian in ah a gen ahi. Pathian in a gen tuh a cih ahi. A gen lohte tuh a cih lo ahi. Tulai mite kiangah thupiak hileh tatpawng sing sui pawl om dingin, zuang sing sui pawl om dingin, khiang sing sui pawl om ding, khiang sing tui, tui le poisa lo siang khiang sing i ci nang. Gopher sing Pathian in a cih ahi, a gen a cih ahi. A gen lohte tuh a cih loh hi. Ci uh a, a gen lohte tuh a cih loh hi maw le. Pathian in a gen tuh a cih ahi. A gen loh tuh a cih loh ahi. Huaiziakin tulai mite kiang thupiak hileh tatpawng sing sui pan kha gopher sing na ci na, tatpawng sing sui ken, zuang sing sui ken, theithaw sing sui ken ci ding ahi. Pathian bang ci ngai ta le a cih loh, a gen loh exclusive mahmah hi. Pathian in a gente tuh a cih ahi a, a gen lohte tuh a cih loh hi ahi. Cih kha hiai santak i theih ding hoih ka sa. Huaiziak, tu zingkal in leng, zan lam in ah, zan pen hi zaw hia. I ngai khin ta Genesis bung 4 tang 4 le Hebrew bung 11 thu ah Kaina le Abel thu i sim kha uh. Abel thilhihte a dik ziakin ahi. Amah thilhihte, Kaina thilhihte, amah own work ci dam a, Kaina, his own work a kici a, amah thilhihte a gilo a. Ahi zongin Abel thilhihte a dik ziakin, bangzah a dik ci thei a, Pathian in a gensa tawh kituak a, Pathian in a gen tawh kituak a, Abel in ah thil lat la nei uh hi. Ginna tuh zakna ziakin a hong om. Ginna in Kaina sangin Abel in thil hoih zaw Pathian kiangah a lan, ginna in a cih ziakin ah. Ginna tuh zakna ziakin a hong om ci ahi a. Romte bung 10 tang 17 ah. Ginna in a cih ziakin ah, ginna tuh zakna ziak a hong kipan ahi. Kaina in a zak banga hih lo, Abel in a zak banga hih, a zak dana a sep ziakin ah Kaina thilhih amah own work hong suak a. Johan 1 bung 3 tang 12 ah amah own work, Kaina own work, amah phuah, amah kipana hoih in te ciang a cih dan ahi ziakin ah a dik kei ahi. Himahleh Abel in ah a zak banga Pathian in ah a hilh banga ahi ziakin ah Pathian in kipahpih ahi. Huaiziakin ah tu i zak banga bawlna, i zak banga gamtatna tu ginna hi. Huaiziakin ginna tu hi ci-in ah lawi khatte in ah a gen a, ginna tu taking God at his word. A thu a Pathian i cih i lakna tu ginna hi ci. Huaiziakin ah Jesu Khrist in ah saptuam khutkhia, khovel khangto zel, Jerusalem khua khawng, Samari gam khua khawng le Kawlmon khua in ah hih ci-in hong khang a, tu in ah hiai Manipur ningkiu kuamah theih tham lohte in ah i nam kha Jesu Khrist saptuam ci a. Jesu Khrist le a saptuam thu gen in ah, nidang khawng ah ka na zin kha sek tho a. Hih ci-in ah tampite na hon na kap uh a, a min ah bangmah om kei, a min bangmah om kei. A ci a, a min ah bangmah om kei ci-in ah hon na kap uh a. Huan ah pawl ah hotdamna om kei ci bang, Khrist saptuam muh theih loh ahi peuh ci-in ah, khalam Khrist saptuam i kah a takkhia bel pawl tuamtuam hi leh kul lo, poi lo ci-in ah, saptuam in hon hondam ahi kei, Khrist saptuam hi vet tho ahi ci hon ah, ci-in ah hon na kap uh a. Hiaite sang taka hiai Pathian theihna dal ding a, sang taka mite in a na phuahkhiak kei uh ahi. A min ah bangmah om kei a ci a, min thupi lo ci leng la, thupi ngaih mahmah min i phuah ciangin ah, a ngaih theithei khawng i phuak viau leh, Kam Vannuai Thang cih bang, Vannuai Lau cih bang, min thupi mahmah khawng i kiguan uh a, a min ah bangmah om kei ci na in ah, min i phuah ciangin ah, uinote tanpha min hoih pipi pia, i uinote tanpha Beelzebul, Lucifer ci leh kuaman min i pia kei ahi, uinote nangawn. Huaiziakin a min ah bangmah om kei. Hon ci pa kiangah na tuah kha kua leh, a min ah bangmah om kei ci pa kiangah na tuah khak teh in ah Beelzebul, Lucifer ci ci lecin, a min ah bangmah om le om lo, a maitang khut hong kilang mai ding. Huan ah pawl ah bangmah om kei, pawl ah hotdamna om kei a ci uh a. Mihingte na phuhkhiak uh Catholic hiam, Baptist hiam, Presbyterian hiam, ahih kei leh Seventh Day, UPC cihte khawng ah, huaite hotdamna om lo mah ang. Himahleh Jesu Khrist in ah hotdamna tawh kisai kha lo pi a, ka saptuam ka lam ding ci ahih zen uh leh bel, Jesu Khrist saptuam ding ahih leh bel dik lo ahi. Huai Jesu Khrist ah hotdamna om a, midang kuamah kiangah hotdamna om kei, vannuai a mihing a sak lakah hon hondam thei min dang himhim a om kei. Ciang, huaiziakin min ah, a min ah bangmah om lo het lo ahi. Bangmah om lo het lo ahi cih kha thei dia, a min ah bangmah om mahmah ahi cih kha. Huan ah Khrist saptuam tu muh theih loh ahi, invisible ahi ci-in ah, a hon no no. invisible, mu thei lo, saptuam tawh invisible ahi a cihna ziak uh a ziak na thei ding uh a, muh theih loh saptuam ahi, invisible ahi, Khrih saptuam tawh muh theih loh ahi ci a. Ahih leh tu zingkal leng i sim kha uh a, Nasepte bung 8 tang 1 ah, huai ni-in saptuam Jerusalem khua a omte khong min nakpi takin a sawi pan ta uh. Sawltakte kia lo ngal khuatengah a dalh zak uh ci i mu a. Paul in ah, Saul in leng saptuam pawlte sawi a, inn tengah a lutin numei pasal a kaikhia suangkul a khon hi. Saptuamte sawi voi, saptuam invisible ahi cih mawk. Muh theih lo ahi a cih mawk a nak dik lo lua hi. Khrih saptuam tung muh theih ahi a, sawi theih ahi. Sawi ahi, a sawi ahi. Saul in a sawi ahi. Damascus khua a kiupna inn tengah mite kiangah piak dingin lai a ngen a, hiai lampi zui mite kuapeuh a muh numei le pasal ding hen a Jerusalem ah an pi theih nadingin ah siampute, heutute kiang lai ngen ahi, lai phalna, phalna lai ngen ahi. Hucin ah, Saul in bel saptuam pawlte sawi a inn tengah lutin numei pasal a kaikhia suangkul a khum. Muh theih lote sawi hia leh, muh theih lote suangkul a khum hia leh, hi lo ahi. Muh theih lo ahi a cih mawkna uh kha a utut a phuah nop man uh hi. Khalam a Khrih saptuam i kah a langtang a zaw Baptist, Catholic a tuamtuam hi thei e ci-in ah, khalam Khrih saptuam a langtang, Khrih saptuam hi lo cih nidang lei gen sek a, khalam a Khrih saptuam a langtang a pawl tuamtuam hi cih kha hei gen sek a, mawl cik a, ken ka gen sekna tu khalam a Khrih saptuam a langtang a Khrih saptuam hi lo cih kha. Lungsim ah an nek a, a tak a teng nek loh tawh kibang ahi. Maw le, lungsim in an ne inla na takin ne kei lecin na gilpi in dak kal 20 le sungah hon hilh dai ka ci a. Lungsim ngaihtuahna khalam a Khrih saptuam hi a, a langtang a pawl tuamtuam hi cih kha. Mite mai-ah hon gum lo peuhmah tu ka Pa van a mai-ah ka gum sam kei, ka gum kei ding a cihna. A langtang a Khrih saptuam i hihna kha Jesu Khrist i gum man ahi. Unaupa Khen Cin, a dam lai-in ah a bilal ah khua za thei nawn lo pai kiangkiang. He mi khat in, Pa Cin aw, nang na bilal ah khua za nawn lo cin a bang oi, na va hih sek cih leh, bangmah za kei leng leh, biakinn ah ka va kai leh Jesu Khrist lam a pang ka hi cih ka etsakna hi ci. A dawnna kha dik na sau hiam? Bangmah za thei na, la sa thei kei na, a ken thu za kei mah leng, hih sia ka kuan kha, lai, biakinn sung ka va tut kha, Jesu Khrist lam a pang ka hi cih mite hon muh ding a om ka hi, ci-in a ci a. Saptuam in hon hondam ahi kei, saptuam in hon hondam, hon hondam thei lo ahi, ci khawng a hon na ci uh a. Saptuam in hon hondam i ci kei a, a hotdam lel peuhmah Topa in saptuam a behlapte, hotdamte saptuam behlap khak lo om kei a. Huan saptuam a behlapte amah saptuam a behlap ahi a. Saptuam a hotdam lel peuhmah Topa in saptuam a behlap cih tu a khen khat teng ci-in a. A khente Catholic a behlap, a khente Baptist a, a khente Presbyterian, a khente UBC a, a khente, Seventh Day Adventist a khente, Salvation Army ah behlap didan a ngaihtuah mawk uh hi. Huaiziakin saptuam a lamkhiatu pan a hotdamte tu amah a behlap ahi. Pawl dang a behlap hi lo hi. Huaiziakin saptuam tu hotdamte a bawl ahi a, saptuam pualam ah bel hotdam ta ti om lo ahi. Huaiziakin hotdamte tu saptuam a mi omte ahi. Huan ah Khrist saptuam kihi bek tho ahi ci khawng na ci uh a. Khrist saptuam kihi bek tho lo dan tu, kihi bek tho lo dan tu. Mi in a hihna uh a biakinn kong tungah tak uh a, a hihna diktak. Tu-in a biakinn kong tungah takte khawng va la khia sen a Khrist saptuam ci va tak leh a na heh mahmah kha mai thei uh hi. Khrist saptuam kihi bek tho hi ci ci napi in a, a ngaisiam het thei zia uh hi. Huaiziakin thil thupi tak hiai i Topa Jesu Khrist le a saptuam i tangkopihna ah, a tung lai a bangbang i tup, a tung lam, a tung lai a sawltakpite hun lai saptuam om bangbang dinkhiat thak i tupna ah haksatna maituah ding a tam a kidopih. Korin-te laikhak nihna bung 10 ah hih ci-in a kon sim ding, sa a om mah leng sa kido bang i do kei uh a, eite kigalvatnate zaw sa leng ahi kei a, kulhpi kiptak phel nading a Pathian ziak a thilhihtheih tak galvan ahi zaw hi. Lung a gel pansante le thil sang citeng Pathian theihna dal ding a sang tak a bawlte i phuk zel. Ngaihtuahna citeng Khrist thuman na sikha pi-in ngaihtuah, lung a gel pansante le thil sang citeng Pathian theihna dal ding a a bawlte uh, a min ah bangmah om kei, cih khawng, Paul ah damna om kei a ci uh a, saptuam, nidang in ah Khrist saptuam Singata khawmpi a om lai in ah, a min ka thei nawn kei a, Hauzelte hi ven. Tancin hoih gen in ah, tancin a genna a man a gingta mahmah, hih ciang gente kha a gingta mahmah, Hauzel baptisma tang a, convention pastor te khawng, huai a saptuam upa te khawng va bom in ah, a va bom. Paul ah hotdamna om lo ahi. Huaiziakin hiaite khawng pansan in ah, hotdamna om lo napi Paul, amau Paul gen uh ahih leh dik mahmah, Jesu Khrist saptuam gen uh ahih leh bel dik lo ahi uh. Jesu Khrist saptuam ah a hotdamte a om a, hotdamna pawlpi ahi. Huaiziakin hotdamna om, hotdamna om lohna pawlpi a om hi a. Hotdam a omte, Jesu Khrist in ah a saptuam behlap omsate va kai ding a thu va gen un cin, hong kikhawm zo nawn un cin, amah tekta tawh, a tekta tawh hih ci-in ah a na om ahi. Huaiziakin Paul ah hotdamna om kei ci ci napi in ah, hotdamna om lo napi Paul a mite om ding a, hotdamna om lo napi Paul a mite hentom ding a ci a thugenna te kua hi uh a, na theihsa uh ei. Jesu Khrist hi lo in ah, Satan le a pawlte nasep dan hi. Hotdamna om lo napi pawl phutkhia, huai a om ding a mite henton a, huai a mi om ding a gak khawm. Huaite kha Satan le a lawmte nasep dan ahi. Huan ah Khrist saptuam muh theih loh cih khawng, ci a gente khawng zuau pipi, hih ci bang a gente uh hi, zumhuai mahmah hi. Huan ah saptuam, ai khuavel ding thei ahi cih tu zingkal le Zan lam leng, zan nitak pen le i thei a, zan zingkal a pen leng. Buh ci theh pa tancin na sim kha dih uh a, Luka bung 8 tang 4 kipan tang 7. Buh ci theh pan buh ci a theh a, khentin lam gei ah, khenkhatte suang tungah, khenkhatte lo ling nei lakah, khenkhatte lei hoih lakah a kia a, a lehza a tam a suang ahi. Huan a hon gen suk a hon hilh ciang a, buh ci tuh Pathian thu ahi. Ci tuh Pathian thu ahi a, huai lai-ah a ci tuh ci ni. Sawltakpite in a ci tuh Pathian thu a kikhek lo ahi a, tuni tanpan ahi a, a mai. Buh ci tuh Pathian thu ahi. Huai ah amau gen bangbang kigennate ah, amau hun lai saptuam bangbang po kei nak ahi. Huai zong Pathian thu bangmah tawh hel lo. Huai tuh Lai Siangtho a om saptuam hong po khiat ding mah hi, ci na mah ci mah suang hi ve lo. Tunin kum zabi khatna vaimimtang om henla, Lamka khua i huan ah tuh leng, kum zabi khatna vaimimtang mah a ci kikhek lo tong po ka ding ahi. Huchi bangin a ci kikhek lo ciang ah Lai Siangtho kikhek nai lo hi. Hotdam a om nading, saptuam a lut nading, a gente uh Lai Siangtho tuang vek a ciang ah huai kikhek lo. A kikhek lo tuh, a kikhek lo tuh huai lai ah a po mah, saptuam mah a po khiat ding ahi. Ahih leh bangci dan a khovel a saptuam a tuamtuam piang thei hiam cih leh, khenkhatte in amau doctrine tuam a kipinate khawng bang a hon gen khawm ziakin ah a tuam, adulterated gospel hong suak ahi. Huan ah Bible khenkhat tawh catechism kici thu kidawm, Mari biak ding, Mari kiangah kipat gen ding cihte catechism ah hoihtak a tuam ahi a. Bible khenkhat tawh catechism a gen khawmna lam uh Roman Catholic pianna ahi. Bible khenkhat le Baptist Manual Book kici om hi ven a, ama doctrine tuam a genna lam uh ah Baptist saptuam po hi zel. Bible khenkhat le 39 Articles of Confession of Faith kici laibu khat a gen khawmna lamlam ah Anglican Church ci khawng po zel a. Huan ah Bible tawh laibu zat tangzang cih, ei gam a convention te bang laibu zat tangzang cih khat bu bang zang hiam nei lo. Huaite a gen khawmna lam uh ah convention po hi. Huan ah Bible khenkhat le amau doctrine assignment le a lak tawm a gen uh Tulip kici kha. Tulip na thei diam a, bang hiam company name bang a bang sim zen a. Ti in ah total depravity, khialsa a piang. Total depravity ti in kha, U in kha unconditional salvation. Hotdamna a thawn liauliau a ngah. L in ah limited atonement. Pathian, Jesu Khrist in ah hong thuakna, Israel hong tatna kha mi khenkhat kia ding kia hi cih bang. Huan ah I in ah impossibility of apostasy. Hotdamna mang thei nawn lo cih bang. Huan ah P in ah predestination. Sehkholh cih te hiaite khong a hilhkhawmna lam uh ah Presbyterian saptuam po ahi. Huan ah Bible kia gen, Bible plus nothing. Bible kia mahmah genna man ah tu Khrist saptuam po ahi. Huaiziakin tulai thugen tu peuhmah te in ah Bible ah a om, Bible ah omte kia gen ngai ahi. Kipumkhatna dang ngetna, Korin khua Pathian saptuam, Khrist a sehtuamte kiangah i ci-in ah Paul in ah a na nget ahi a, na lak ua, unaute aw, Unaute aw, na vekun thu kibang na gen uh a, na lak uah kikhenna himhim om loh nading, lungsim mun khat le ngaihtuah mun khat a diktak a na kizop den zawk nadingun Topa Jesu Khrist minin kon ngen ahi, ci a. Huan ah, kipumkhat nading a, taumual kidawh kha, Efesa-te bung 4 ah, tang 4 a kipanin kon sim ding a, kipumkhat nading taumual ci diam a. Bung 4 tang 4 a kipatin a hon sapna pen lametna mun khat a sapna hi mah bangin sapum khat le pumpi khat le kha khat kia om hi. Topa khat, ginna khat, baptisma khat, bangkim Pathian le Pa khat kia om. Amah bangkim tungah om a, bangkim a musuak a, bangkim sungah om hi. A hon sapna pen lametna mun khat, lametna khat, pumpi khat, kha khat, Topa khat, ginna khat, baptisma khat, bangkim Pathian le Pa khat kia om hi. Khat sagih, hiai tawh i gimtak nading a kipumkhatna taumual hi. Sawltak Paul in ah a na gen ahi a. Hiai ah pumpi khat i sui deuh hi a. Saptuam kipumkhatna sut ding i hih ciangin ah pumpi khat i sut a ngai ta. Bang hang hiam i cih leh Efesa bung 1 tang 2 ah pumpi tawh bang hiam? Amah bangkim tunga saptuam nuntakin a bawl a, huai saptuam tawh a pumpi ahi. Huan ah Kolosate bung 1 tang 18, amah tu pumpi, huai tu saptuam nuntak ahi, a ci a. A tang 24 ah a pumpi tu saptuam ahi, a ci a. Pumpi khat tu saptuam khat cihna hong hi mai ahi. Huaiziakin pumpi lutang tu Jesu Khrist ahi a, a pumpi tu saptuam ahih leh pumpi le saptuam kizom gige ahi. Tu-in ah pumpi le saptuam kizom lo in a om khat leng kisi ahi. Huai tu saptuam lutang ahi, a pumpi tu saptuam ahi a cih leh lutang khat a bel pumpi khat a om nai ci thei a. Na lungsim in ah, bang a lim na gelh peuhmah le uh cin, mihing lim khat gelh la, lutang khat a pumpi khat gelh le uh cin, a lutang tu Jesu Khrist a pumpi tu saptuam ahih leh lutang khat a bel saptuam, pumpi khat a mah hi leh. Huaiziakin ah kipumkhat nading ah tu pumpi khat, huai tu saptuam khat cihna ahi. Huai tu saptuam, Khrist saptuam hi mai. Khrist tu saptuam lutang ahi a, saptuam tu amah pumpi ahi leh bel, Jesu Khrist gen peuhmah te in ah a pumpi nusia lo in ah, pumpi tuam bulh lo in ah, a pumpi tawh genkhawm genkhawm le uh, kipawlkhenna, a le pawlmin tuam khua om thei lo ding ahi. Huaiziakin ah tulai khovel a thugen peuhmah i cang in ah i gam sungah missionary tuamtuam hong lut ua, Baptist te missionary ten Baptist saptuam hong gen ua, Presbyterian ten Presbyterian saptuam hong gen ua, huci-in ah pumpi tuam hong gen ua, Jesu Khrist tu hong gen hi napi-in ah pumpi a tuam hong gen khia zel ua, pumpi le saptuam kikhen in ah, a hon genna khem uh ahi. Huaiziakin ah tulai khovel ah denomination a sim zan i ngaihkhiat dan in ah 41000 bang pha ta ahi a ci. Huaiziakin tulai khovel ah saptuam i cih khong mah leh, A tribe min khawng tam sak in hi cin a om a. A tribe min, tusan in ah Chin Baptist, Zomi Baptist, Kuki Baptist, Vaiphei Baptist, Thangkhal Baptist, Simte Baptist, cin ah i tribe min khawng suang in ah hi cin ah i hih mawk ahi ai. I khanmawh bawk hi zaw, i kituah theih lohna om ai. Lai Siangtho hong pen gen ciat leng, tuni in ah kipumkhatna i genna, hiai biakinn a kikhawm pek ni cih ka gen ahi kei a. Na biakinn uh ah Jesu Khrist le a saptuam na gen un. Tuni a Khrist saptuam hi nai lo bang i hong kaikhak leh, na biakinn ciat uh ah Jesu Khrist gen peuhmah ten a saptuam tawh gen khawm lo cin, huai tuh hoih mahmah ding ahi, dik ding. Huaiziakin kipawlkhenna i deih kei a hi cin ah kipumkhatna hong gen gen a. Lai Siangtho saptuam kipumkhatna gen i hih leh Lai Siangtho saptuam om pen i gen ding ahi. A tuamtuam gen mawk in a tuamtuam a kipumkhatna om disa. 1987 kum in ah Gangte Baptist Association le Evangelical Synod Church, hiaite Gangte pau, Gangte tuak ahi uh a. Kipumkhat ni cin ah Manipur Christian Synod cin ah kipumkhatna min hi an phuak uh a. Huai ah Manipur Christian Synod ah lawi khat a om ngei uh a, lawi khat GB ah a om den uh a, khenkhat ECC ah, ESC ah a om den uh a, kipumkhat a sawm uh kha thum phak lawh phial hi. Thum pha uh. Huaiziakin kipumkhatna diktak om theihna dingin ah Lai Siangtho om pen i gen, Lai Siangtho om pen kha i gen ciat ding ahi. A tuamtuam phuh kul lo, a tuamtuam phuah kul lo ahi cih kha khawvel in ah thei leh. Huaiziakin hiai thiltup i ci diam a, Lai Siangtho a saptuam mah dik ahi cih khawvel a i pulak uh kha, i thiltup hiai meikuang kha mitsak kei leng cin ah i kicial ahi. Jesu Khrist saptuam ten ah khawvel a i tangkopih uh Jesu Khrist le a saptuam ah kipumkhatna om zaw ding ahi. Huaiziakin tuni in ah i lak a omte khenkhat a tung in ah convention bang ah, huan a khenkhatte MGP bang ah, khenkhatte Lutheran bang ah, khenkhatte Presbyterian khawng ah i cin ah i om a. Huaite taisan in ah, mihing pawl buhkhiatte pawl mikdik khawng taisan in ah i cin ah Lai Siangtho om pen pom leng hi suk hi lo hiam cih kha tuni tak a thugen ahi a. I tawpna la ding 389na ahi a. Kipumkhatna om theihna dingin ah Paul in lan ngen a, i Topa Jesu Khrist in lan ngen a, huai semsuah ding le huai gingta a huai zui dingin ah, hiai i thiltup meikuang mitsak kei leng cin ah i kingen ahi.